Jalan hidup orang benar diterangi oleh cahya firman Tuhan. Jalan hidup orang benar semakin terang hingga rembang tengah hari. Apabila dia jatuh, tidaklah dibiarkan sampai tergeletak, sebab tangan Tuhan jua yang menopangnya dan membangunkan dia kembali. Shalom, mejuah-juah man banta kerina, Moria Runggun Lauci, bage pe Moria i japa pe kita ringan. Sekapaksana kita bas pagi-pagi enda guna ngaloken renungen firman Tuhan, maka ope denga kita megiken kata Dibata, mari ras kita lebe ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si mada kegeluhen kami, bujur kataken kami la erngadi-ngadi man bandu Tuhan, i bas kekelengenndu si enggo tetap negu-negu ras ngarak-ngarak kami, seh ka kami bas pagi-pagi enda pe sehat kami, mejuah-juah kami, ras bage pe wari enda banci ka ilakuken kami aktivitas kami, ope denga si ate kami lebe megiken kata Dibata. Pake dage kemahenndu guna nuriken kebenaren katandu, sebab reh kami ertoto man bandu i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta i bas pagi-pagi enda, ibuat i bas kitab Kuan-kuanen 11 ayat 19 seh 21, bagenda nina kata Dibata. Ise tutus atena ndahiken si mehuli, nggeluh me ia. Tapi ise tetap erbahan jahat, mate me ia. Nembeh ate Tuhan nandangi kalak si jahat ukurna, tapi kalak si mahan bujur ikelengina. Teklah kam, maka kalak jahat la banci la iukum, tapi kalak bujur terkelin. Seh i jenda me kata Dibata. Kekelengen ni Tuhan, si jadi temanta i bas erpagi-pagi wari enda, emkapken pakeken ras dalanken kebujuren. Kekelengen ni Tuhan, lit lirik lagu kitab ende-endenta GBKP nomor 350 nina bagenda. Kelengi kebenaren, pedauhlah si jahat, pakeken kata Tuhan, tahan rasa lalap. Nggeluhlah alu bujur, meteruk ukur kin, dalanken kebenaren, maka ukur tenang. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan. Ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Lagu enda kekelengen ni Tuhan ngajari kita, gelah nggeluh i bas kebenaren ras kebujuren, sebab e me si ngena ate Tuhan. Kitab Kuan-kuanen enda ngajarken kita maka geluh enda e me pilihen. Pilihen ningen e e me antara kebenaren ras kejahaten. Kalak si nggeluh bujur, dalankenna kata Dibata. Maka alokenna me si mehuli bas kegeluhen enda. Tapi sebalikna kekelengen ni Tuhan, kalak si ndalanken kejahaten i bas kegeluhenna, ia menuju ku bas kehancuren. I bas bahan renungenta enda pe, lit telu i je poin si banci sidat pengertin ntah pe pengangkan guna ndalani kegeluhenta. Si pertama lebe, lit ndai ayat 19 nina, enda lit dua je itawarkenna i bas ayat 19 enda. Nina, "Ise si tutus atena ndahiken si mehuli, nggeluh me ia. Tapi ise si tetap erbahan jahat, mate me ia." Apai si pilih? Dalan si mehuli, hidup kekal, dan juga kedamaian. Tapi dalan si jahat ras la bujur memang senang sementara ndalankenca, ndaikenca, tapi menuju ku bas kebinasan nge kita, menuju ku bas kehancuren nge kita. Si peduaken nina, nembeh ate Tuhan man kalak si jahat. Jahat ukurna, jahat pengelakokenna. Tapi Tuhan senang man kalak si bujur ras mehuli ukurna. Enda ayat 20. Apai ka si pilih? Si peteluken nina kalak jahat banci iukum, kalak bujur ikelengi Dibata, ayat 21. Enda pe apai si pilih? Arah renungen enda, mari moria-moria si nikelengi Tuhan. Hidup ini adalah pilihan. Sebab temanta ndai pakeken dalan kebujuren. Mari kita menabur kebenaran. Mari kita dalanken kebujuren i bas kecibal kegeluhenta. Baik bas keluarga, baik i bas pendahin, bage pe i bas pergaulenta si tep-tep wari. Sidalankenlah kebujuren ras kebenaren e sebagai identitasta, sebagai biakta kalak si erkiniteken man Tuhan. Jangan pernah tergoda ndalanken kejahaten guna mencapai satu tujuan. Mau sukses, tapi curang. Pura-pura baik, tapi jahat. Walau pe manusia tidak tahu dan tidak melihat, tetapi Tuhan kita Yesus Kristus, Dia tahu. Dia melihat apa yang kita lakukan. Bahkan belum kita praktekkan, belum kita kerjakan juga, Tuhan itu sudah tahu bahwa apa yang ada dalam hati kita, bage, enggo pasti eteh Tuhan, sebabna jahat ras benar ateta si dalanken e nggo eteh Dibata lebe. E maka moria-moria si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, kai dage pilihenta i bas ndalani kegeluhen enda? Karena hidup ini hanya sementara, hidup ini tidak lama, kita hanya singgah i bas doni enda. E maka perlu i je sipakeken ras sidalanken kebujuren e. Karena kebujuren nina ndai ngena ate Tuhan. Ras kebujuren ras bage pe si mehuli e nina upahna em kap kerajaan surga yang sudah disiapkan oleh Tuhan. Tapi orang yang melakukan kejahatan itu, upahnya adalah maut, upahnya adalah kehancuran, dan Tuhan akan memberi hukuman. E maka mari dage moria si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, mulai genduari nari, jadikanlah hidup kita ini yang cinta akan kebenaran, yang cinta akan kebujuren, ras kita akan menjauhkan yang namanya kejahatan, yang itu akan merugikan diri kita sendiri. Mulailah dari sekarang, jadikan hidup kita menjadi orang-orang yang selalu cinta akan kebenaran, cinta akan kebujuren, gelah sidatken pai kemalemen ate, bage pe sidatken kedamen bas kegeluhen enda, karena orang-orang yang baik disenangi orang Tuhan, disenangi Tuhan Yesus Kristus, dan berkat-berkat Tuhan itu juga akan melimpah bagi setiap orang yang percaya. Memang tidak gampang menjalankan kebenaran kebujuren e. Tapi ingatlah, ise si megenggeng nina i bas kitab Kuan-kuan ndai, ise si tetap ia setia man Tuhan, upahna pasti yang terbaik. Tuhan Yesus memberkati kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. Bapa yang baik, Bapa si ringan bas kerajaan surga. Kami enda, enggo pe kami jadi anak-anakNdu, Tuhan, maka rusur denga ilakoken kami kelabujuren. Megati denga ilakoken kami kejahaten, la kami jujur i bas kai pe. Melala denga kami enda rusur ngilah i bas Kam nari, Tuhan. Ampuni kal kami, Bapa. Maka kenca begiken kami kataNdu enda, ate kami mau berubah. Kami mau bertekad komitmen kami. Yang namanya kebaikan dan kebujuren kami senangi dan kami jalankan. Tapi yang namanya kejahatan yang tidak disenangi Tuhan, kami berusaha untuk menjauhkenca. Gelah alu bage dat kami kal kemalemen ate i bas nalani kegeluhen enda. Bujur Bapa, enda me pertoton pengarapen kami. I bas Tuhan Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Man banta kerina Moria kekelengen Tuhan, selamat i bas ndahiken dahinta bas wari enda. Tuhan Yesus memberkati kita. Bujur.